Гүлден гүлгә, таудан тауға күсіп, шиғыр яшәй минең ерләрдә. Тау артынан қызғылт құяш сығып, дирләп томан яна күлдәрдә. Мин ағасты, ташты, елді һағынам, бөтәһелә яқын таныштар. Нигә һуң йөрәгемде икәй томан артындағы тауыштар? Үстек аунап, һин кескә икән, күнмәй кара зурдар шартына. Китәйін улар безне ташлап, томан япкан таудар артына. Нисә елдар тыңлап үстек шулай агайдардың яшьлек шаушуын. Азак куып дөнья томандарын, уттар йотты шы шат буын. Без уттарда кидек үзебез дә, тик кайт һәм туган ягыма. Ят кырдарда калган агайдардың таныш тавыштарын һагынам. Мин агасты, ташты, елде һагынам, бөтәһелә якын таныштар. Кайда һуң һез, томан артындагы, йылдар артындагы тавыштар? Муса Гали, 1923-2004 годы жизни. Поэт, заслуженный работник культуры РСФСР, лауреат премии имени Салавата Юлаева. С марта 1942 по 1946 годы служил в Красной армии. Участвовал в боях при форсировании Днепра, в освобождении Украины и Белоруссии. Был тяжело ранен. Награжден орденом Отечественной войны второй степени и медалью за отвагу.